Tangte oi te nete po ke kroilo ma? Kopi alam lo mati oi ho? Ba te teng ni-et le he, itum ta kekan charlidun nangpo alam he. Arjoi he delo ti oi nangte po aphan ta ho. Koson lo te ante ho? Koson alang, arjudunlo nangte po aphan. To, to ante ne nete po aphan arjudampo de. O te po. Kopi mati korpi ho? Ne hedi te po, nete aphan nangkehang ti. Konat lilo mati ho? Nangtum mela, nangte aphan hangpondetpo, ok an pacholingpo. Mo hem kevang lote kam klengpledet ti, ameng jangphedet ti. Pini ke kejui dam-i kali ti te po, netum kekan kacharlidun-i pu lasi nete aphan nangpadun longji ma nangpadun longle ma pu. Ha? Kekan charlidunji? Sarpimar tangte le neke nangpadun longle nangte aphan ne. Ba te po sarpimar pupelo, ha korjang ako ahut pen ta kekan aning hang-o si pacharlidun nang pulo ti te po. Sarpimar ta kan longpo he korpi. Ning le hanglo te majok ta kan longlo ti te po. Kalang ma. Pakandun nangte ik, mo nete pi ta thek-o pulote, mo ne ta chependak longpo he. Kachependak aphi alam mati ko, hem asai klem abang ave, nang ning si an cho ga suni checham selet le. Komatlo keklempo? Lahai ke matha nanglo te ik, nang pen ne klemdet ne. Ahok lo ke di. Anta mo ke dam tap longle, phak anta pi nangji, hem ta sapha nangji, lang ta sok nangji. Lapen hala hidi akung lo he, hala bap kevang kangram sui, hala ta panam nangla. Nangte pi aphan si pakandunji pulote. Choklo te ik, lahai le nang ta chepatension it titi ma, nete pi aphan pakan na he, lahai mo itum cherap hurhur na. Oi ko. Kekandunji aphan nang nangning hang-o ma? Dante. Dunnon, lang chinglum mo da hala, sabun phelo pen lang chinglum ra, dress kuri ra, dunnon da kekan aphan. Bang korpi ta nanghong verve ju. Oh ba, ne chu ta shampoo phu phe-ongpo bang thak sai ver he ho. Cholo lo korpo, nangphan la-an support lo po, nangli support dete na ege, nangpadun ta dunlo po. Choklo ti lahai ke tipi nang ta, lahai kamatha pen nang nangphu angpong chepaso-et nanglo. Ha kan le kan noi da. Dam dete dam nangpo. Oi da. Oi ko. Ha? Nangtum la nardi pen koson ko video kechot chot ke? Ai ko nang ta, netum alongsi nang ta dun tangte lo bonte, nang ta nang shooting dun dunlo bonte. Ai ko neke akimi lang mati ko, lasi neke nang chinidunde dalo. Oh, te hedi na akimi lang me jongte. Oh. Nang jongsi langvekji pulo tangte hedi, hala itum aphan script nangpipi abang he. Oh. Laso channel along lang dam o. Oh, koson channel amen ante lo ho? A channel amen ke Hili Vlogs pu. Lang dam o nang ta dak theklong lap pu. Oh. Sang nim thik di. Di. Kopi an set bak alam kachethan si nangtum ke kangnek apak apak lo mati komarli ho. Eh, netum he. Video shooting alam ti ko. Oh. Netum ta la behind the scene alam ko. Lasi chethan bom pen ta. Nang ta langji pute hala Hili Vlogs channel along lang dam o. Theklong chak pu. Eh, kalang ma, nephan ke nangthan nang-etlo, neke langver abang lo, kachini tanglo mati ko neke. Laphan ne than yo, la chinine aphan. Som he nanglo dan ne bang ho. To, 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 than nang to. Thada. Pini na. Koson pha ko, nang tipi ke sarpimar tangdet ta, kekandun pha, nang ik aning thithe ma ko. Thithe lo ko, bang ta kekan kethek ni aphansi kekandun tangdet lo le, kopi aphansi ik ta ning thi lang ma. Pulote nang ik si kajok lulu ko, non la sarpimar apor le hem akam keklem ning adihu si, ha kalili akam klem nang thurong le ko. Nangtum ason son kamatha kethu ke-ong ra ajoine si penang an asai ta bang choklem thekthedet titi lo. Ahok kali lang phek ko hante, nang ke risomar apotlo le helo kamatha dun thekthedet do. Nang ke sarmar lo le ko ante. Kali ke kali lang he, sita neke matha thek ko, padun longle ko neke lahai ke. Hai alam nang non ningjelo ningjelo, non iphrang arjulongledet nangpo ko de. To, nang dodun jai po ante, nang si kechok lo, ne si kechokche lo ante. Oi, te lason kerem chekrong thek nangji, monit pulote, choro lo ko, choro lo. Oi, koi, pini ke nang le hem asai an klem lap de, ne ta kejui-ji ho. Ba, hala sorni ke anta kethek chekrong tan bo, angton asai klem lap-i pu bo. Non ne pi polon te na. Dam longle. Ba ong atum, nanglitum ke kopi polon te chikhlai sai ke? Chikhlai le? Yo, la nangli ong ke bile ko. Kejui dam-i pu apotlo, masi ne damri pu kok laso apot si chethan sai. Klemdunde pu ke kali bo me, ne kejui dam ahut si la ne ik si neng reng nur nur re ya te ke son si. Choklo, nanglitum ta lapu lapa alam ke chebohong iyere nangnelo. Tangte, neli ni ke abang ave ma? Ave, nangli ni ke ha? Kekan chepate dun tho ha, dam-etlo. Eh, neli ta arju ke arjulonglo. Nangtum hem neli ni ke, kekan si charlidun puke. Mesenlo nanglitum ke chetoidun laso akam abang. Me ke mesenlo tekam me. Sita non abang ke hem asai klem abang, avesi charvo saili jo neli bong pen. Eh, ong, lahai asai chonat le, charvo nangnelo. Klem ponbom, time ponbom nangpo lahai ke. Ante ong, neli damthulang. Atovar pen vang amatsi, dak chehangjo amatsi, nang-ardik phli chonat le, de ante. To, to, ante. Oi de. Dak ko nang ta jui dam o. Oh, choro, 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 choro. Kekan tong kekan dunlo ne, mate kejui tong kejui damlo ne. Laso akam chengdunlo pu pen suke, hem asai suke nangklem ante pinlo. Aning ta kereng me, aning ta kangsam pu tong nanglangdun ding hailo ne. Kopi mati ke-ik ho nang ke adap prang prang le pasi mitur ke bang yok nangthur bang avepin ta nangthur plut ason thakthak le jo ne ante po mat me hekhet detlo. Theklonglo bo jo la mirang phar le klo lai lui he. Nangtipi la kan dunlo pu pen ne hem asai nangklem un-e pin mati ko, lahai mir langdun ta me mati ko. Kathe-ang te kedam, kathe-ang te kedam. Anta chupon pipe mati ko. Ba ke-ik nang ta lahai lam le pasi mudun tur ma. Bang ta kekan sik umeme te, asar atum hai umeme te. Laso apotlo bang ta. Thang asar ta hai hile ke. La adap dap atum along kam klem nangcherap silet onglo, si kethur te vit, kethur te vitlo. Amahang ta chimuron pilo mini ko kedam dam. Kopi pha, kopi pha. Are, pata bi nang damde lang phe kekan aphan. Nang dam-et si nangtin hai netum ke. Ne bang ave kekok si meme heno nonai pulo le di. Eh, nangphan netum meme heno nonai pupe ke. Nang adap dap sai cherap dedet pusi nang pucho jo la mir da. Adap dap nang langdun dedet masi angphar da chilailo. Tipi to, la ne-ik nangphan ahok nanglongle, onglo, pini arnisi kekan pidut tha to, nang ko-an ma kekan kethek an apot kekan dun noi. Di ko, ik. To, to, ante to, to, nangkan tha to. To. Hok ma, ha tovar dun da. Kekan ikun chore, ha tovar dun dulu, dak kan ju, dak ju. Hit nang, te lahai lam pati pek ere ri noi bang, nangkan pipo pulote tovar ta dun nangpo, da, da, bang, da, bang, da, tipi bang, da.